Banda, manera, manera na tine. Manera na tine, manera na tine, manera, manera na tine. George, bo pode dele? Ja, asina, asina, asina. Nos zit in studio tambe, Jason tambe, di Body Zone tambe hunto con nos in studio ay mainta, Bon pasobra. dia. Jason a drenta studio aki haya mi ku mi pan. Sí, el a haya ku pan. El a haya mi ku mi El a pan. haya George ta hocha, No. mainta tren pan. Pan ta oké, toch? Pa, pa. Anto mi ta di bai truck, no? Danki Ta bon Dios. mi bo no bai. Danki Dios mi no bai truck. Ta bon mi bo no bai. Kon bai Jason? Hopi bon. Bon dia. Ey, oyentenan, tuma esaki como e señal cu si ainda bo no a drenta gym den 2026, esaki ta e momento. Esaki ta e siman. Si, ella ta conta pa George cu Alex tambe, si, si. Con bai Jason, bon dia. Bon dia, hopi bon, con ta cu bosnan? Bon, bon, contento tin bo hunto cu nos tambe den studio awe mainta. Bo ta bezig cu un campaña grandi tambe pa fin luna aki. Ki bo por conta nos di esaki? Sí, djasabra awo nos tin nos May Day Mayhem, esaki ta e di tres aña. E idea a basically a cuminsa dor cu otro siman ya caba nos ta drentando juni, nos ta drentando e seis ultimo lunanan di aña 2026 y toch wel tin hopi hende cu a promise nan mes e aña aki nan ta bay ta mas healthy, mas fit. Pero along the way bida a cuminsa, cosnan a bira druk y nan a lubida riba esey, dus nos a crea un un campaña unda cu bo por spaar 30% riba bo membership y bo ta sigura bo mes seis luna acceso na Body Zone. Y ya bo sa di nos, nos ta nuebe aña awoki, nos a add mas machines, nos a add mas group classes, awoki nos tin 18 group classes pa siman. Sin yun gasto adicional y mi ta kere nos ta e unico gym den full Caribe cu ta facilita asina hopi group classes y tambe un variatie di diferente group classesnan. Dus ya esey ta e May Day Mayhem Special. E cantidad cu nos ta ofrece ta limita si, e no ta asina cu nos ta bende un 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 con ta bisa hopi. Unlimited of zo, Si, e ta no. echt un par so nos tin. Y bo mester sa first come first served up is up. Dus dus ya esei te. Hopi bon mes. Si. Dus esaki ta actually un chance pa hendenan por bai y shop y cumpra y asina keda pa tanto tempo y ora pa train. Si, correct. Y seis luna ta echt un bon deal. Especialmente Si bo ta wak ku e prijs normal lo sali ongeveer shen, lo sali shen, no sorry, 1134 florin i awoki bo ta haya na 777 florin. Un bunita number, shete shete shete. Si, of 444 dollar, e ta echt precies. Dus esaki ta e sign pa manera ku Ciara a bisa, esaki ta un bon oportunidad. Si bo ta skuchando esaki, esaki ta bo sign, seis luna. Un dia so. E ta un dia so djasabra awor nos ta abri ocho or, nos ta sera ocho or y op es op manera mi a bisa. Y pa esunnan cu no a wak of drenta Body Zone ainda, sea liber pasa durante dia, nos ta habri tur dia den siman di sinku or di mainta y sera dies or di anochi. Y den weekend nos ta habri ocho or di mainta sera ocho di anochi, esaki ta djasabra y djadumingo. Awor ami di mie di bai. Dus mi ta djis un ehempel, hendenan ku ta skucha nan ta bisa, no, mi tin miedu di bai, mi mi sa, mi no, mi mi tin miedu di bai. Kon nan por hasi pa bo sa pa nan sinti nan mes bon? Òf ora nan drenta, nan ta ripara e kambio ku bèrdat, ey no, e lugá ta bon, e lugá ta great, bo ta sinti konfortabel, bo no ta sinti bo preshoná ni nada. Dus. Mi ta kere bo por bo por aserká e situashon ei di diferente manera. Promé bo tin ku puntra bo mes dikon bo tin miedu. Exactly. Sebi ta di puntra, dikon bo ta miedu, Alex? Mi no papia di mi, ta papia general. Ta hasi ku chi, chi, dikon bo tin miedu di bai gym? Si bo no mester tin miedu, es es desir, no limita bo mes. Sea open pa sali for bo comfort zone. Maske si bo ke pasa dies minüt, djis bin wak, give it a shot. Na final di dia, Tin hopi gym na Aruba y bo tin cu kies esun unda abo ta sinti comfortabel. Tur gym riba su mes ta un luga unda cu bo ta bay pa mehora bo mes. Ami ta kinan pa representa mi negoshi, pero si bo ta sinti cu bo no ta sinti bon cerca nos, bo bo por purba otro caminda. As long cu bo ta bezig ta train, mi ta rooting for you. Mi ta mi ta bay anima bo, motiva bo, sigui bay haci locual cu bo gusta. Por ta e no ta den bo budget, tambe por ta algo. You know, tur hende tin un cierto preferencia. Nan ta prefera di spend un caminda si, otro caminda no. And that's totally fine. At the end of the day, abo ta e capitan riba bo barco y abo tin cu dicidi cua rumbo bo Hende ta prefera di come, busca cuminda anto cu bay gym. Esey ta berdad. Bay trip, bay bebe en bes di bay gym. Si, y si bo ta wak bon tin hende den. Bay lastra curpa en bes di bay gym. Si, y si bo ta wak e suma di 777, mi ta kere hendenan cu gusta sali, gusta trip, ta gasta esey den dos weekend, por ta tres weekend. Den un weekend. Den un weekend, mi no kere bisa esey. Ban bisa si ta un luna mes. Si. Ba gast'e den un luna y loke bo por a haña na gym pa seis luna. Si. Y e ta algo cu ta mehora bo. Si. Kòrda bon, e porta ey ta habri standaard. Riba Hasta riba dianan liber. Hasta dianan liber nos ta habri ocho pa kuater. Bo por sigurá bo mes un lugá limpi, organisá, un bon vibe. E staffnan ta hopi friendly, kla pa yuda. Si. Nos ta hasi nos best pa akomodá tur hende, laga tur hende sinti wèlkom. Esei semper ta e vishon desde promé ku nos a habri, krea un lugá unda ku bo tin ganas di bai. You know, i bo no ta bai pa vanidat, bo no ta bai pasobra bo ke, kon ta bisa, mustra un sierto manera. Of course, esei ta un big bonus. Un pluspuntje. Pero na final di dia e ta bai pa un bida di salud, un bida unda ku bo por yega na edat halto, bo sa, Haciendo sano. kosnan sin, sin struggle. Sin struggle, sin tin ku bebe tantu remedi, you know. I, bo sa, ora bo ta train den un ambiente unda ku tin hende positivo, ku ta yega ku ganas, Por ta bo ta yega sin ganas, pero bo ta haya bo mes na final di bo workout ta bisa, ey wow, bo sa, mi ta contento cu mi workout awe. Awor bo pone e hendenan cu kier bay nan no sa ki pa haci, dus bo pone, mi no tin un idea cu e machine ki ta traha of algo asina. Tin, bo tin hende cu ta guia nan of tin lesnan cu mi por haci, bo sa training nan of algo asina? Si, tin, nos semper tin staff on duty cu por splica bo cu e machine nan ta traha. Nos tambe tin adicional, nos tin un servicio unda bo por hire un trainer, esey ta costa 250 florin, bo ta haya 12 sessions, esey ta un prijs super amazing, esey ta bin on top di bo membership si. Y laga nos bisa si bo no por afford un trainer, nos tin 18 group classes, nos tin group classes nan manera body pump, nos tin group classes Zumba, nos tin yoga, nos tin hit workouts cu Veronique, mi ta sigur Tur hende sa ken ta Veronique, si. Veronique ta representa Aruba, e ta, mi ta kere den e top 30 athletes den su categoria na full mundo, si no ta 20. El a cuminsa cu nos desde day one, e ta duna seis diferente lesnan cerca nos. Y si acaso bo no sa con pa train, join e group class. Nos a wak resultadonan tremendo. Den par di luna, unda ku hendenan ta ta struggle ku nan mes i nan a bisa pasobra kiko mi ta bai join un group class. Nos tin djes ocho pa siman, mainta entrante Seis or. 6 or nos tin nos prome lesnan kaba i esunnan atardi ta kuminsá 6 or, nos tin tambe shete or. Weekend tambe nos tin dos. Don't no overcomplicate it, you know. Bo tin ku djis yega, esei hopi biaha ta e parti mas duru. Pa kuminsá Yega, sí. yega. I e di dos parti mas duro ta e consistency di sigui i di tres ta e pasenshi. E pasenshi di duna bo mes e chance pa kustumá bo kurpa, pa kustumá bo ritmo di traha tempo. Pero si bo stick in there, si bo ta keda persistent, bo keda ku pasenshi, kere mi den tres luna, den seis luna, den un aña, den añasnan di di workout, di hasi fitness, e ta pay back big time. Muy bon. Big time. I ki bo por bisa un hende ku no tin niun di tres? Ami ta kere ku tur hende tin tur tres, e kos ta kiko bo ta bisa bo mes semper. I kiko bo prioridatnan ta? Esei tambe, pero hopi hende ta limita di mes di bisa, limita nan mes dor di di bisa bijvoorbeeld mi no ta un morning person, mi no tin pasenshi. Tanten ku bo Mi ta no tin keda bisa tempo. esei, tanten ku bo ta keda bisa bo mes esei, bo nunka ta bai tin e e espasio pa bo por, bo sa, explore the other side. You know, be open to it. No kuminsá ku big steps, no bisa okay desde awe mi ta bai train shete dia den siman, no. No. Bo ta bisa okay mi ta bai dos bia pa siman pa cuarenta minuut of binti minuut. Anto wak Correcto. kon mi ta bai. Set your set, set yourself up for success. E, You know. e, e comimiento tambe ta un rol grandi. Un pone um, tiene ku no ta bebe awa, ta bebe, Sí. mester bebe mas awa, leon mai bon pone pan blanco, of bo sa cierto Refresco. konan, refresco. Bo sa tin konan ku bo ta, bo ta laga atras y ku esaki tambe por yuda bo, so hopi bia ora bo ta bebe of come hopi suku, e ta pone bo sinti ku bo no kier hasi kosnan pasobra bo ta sinti manera kansa, manera bo no kier mas, pero tipo di konan ta yuda, manera, mi ta djis bisa algo manera. Proteina, creatina, bo sa tipo di kone ta yuda tambe ku aunke bo no ta train tòg ta bon pa bo pa bo Sí. bebe nan. Sí, nos por drenta un kombersashon amplio over di supplements, pero primordialmente ta bo hábitonan di alimentá bo mes. I lastimamente ainda hopi hende no tin e no ta hasi e right choicesnan, manera ku Alex a bisa, hopi hende ta kome hopi pan blanko, Bebe malta mainta tersei nan, pero bo lo ta surprise dor di djis cambia e simpel hecho di cambia bo alimentacion caba, bo curpa lo responde masha lihe mes y bo bo salud lo improve substancialmente. Lastimamente no suficiente, hopi hende no ta comiendo suficiente proteinanan bijvoorbeeld. Osea, laga nos bisa bo come un pastechi mainta. E ta hopi carbs, processed carbs. Despues un malta su tras ta suku, dus kiko ta pasa ta bo ta sinti bon pa un rato, pero bo ta spike bo insulina asina duru ku ora e baha bo ta sinti hamber atrobe. Esei ta pasa ku mucha. Kada bes nan ke kome algu, i kiko ta pasa? Nan kome mangel òf whatever ku tin hopi carbs òf suku. I no no protein. Ora bo kome protein bo ta keda Yen mas yen mas largo. largo, hopi mas largo. Si bo ban pone bo kome avena ku webo mainta, Pa e próksimo kuater, sinku ora, probablemente bo no ta bai sinti ganas di Webo, kome mes. fa, webo, proteina i. Sí, semper kombiná. Avena ta fiber. E ta fiber, e ta carbs, pero si bo kombiná ku ku protein, e ta bai digest mas slow. Pero mi ta kere ku tempu sí, bo ta wak na Aruba hende ta birando mas konsiente. I esei ta un big plus, un super big plus, i mi ta kere ku e añanan ta pasa, e generashon tambe mas yong, Ta ripará ku, hey, bo sa tin sierto kosnan nos por kambia kosnan chikito. Un bia mas, no por di kambia tur kos den un dia. Esei no ta sustainable. No, I korekto. chans ta grandi ku bo ta revert back na bo Bo ta old ways fall back. anto hasi e pió, you know. Sí. Sí. So, make Kisas un small idea pa e changes. bendedó di pastechi, e bendedónan di pastechi, si nan kier drenta den e merkado di pastechi ku proteina. Awendia bo ta haya yen di produkto ku a kuminsá subi riba merkado ku tin proteina den dje. Sí, bo por asta haya nan Kisas un idea, no? air fried or of horná, you know. Mi ta kere tin hopi maneranan pa hasi healthier Mas options. saludabel. Correct, correct, Sí. you know. I si bo ègt gusta pan, bo tin bijvoorbeeld fermented bread, e sourdough bread, which is Sí, amazing. esei ama switch na dje, Sí, e ta sourdough. tene bo yen, sí o no? E Sí. tene bo yen mas largo. Sí. I si bo ta si bo ta come e bo pan cu un un protein, por ta turkey, por ta ham, keshi, webo, Webo. you know, e ta tene bo bon, e tene bo yen. Sí, you know. correcto. I tambe djis wak bo portion size. Ma ban pone si bo gusta pastechi mes, no bay come dos, come uno of tres. Of djis come loke Un bia un bia lo pa un siman, no bol tur dia. Aha, Exactly, tambe. sí. Um, loke tambe ta yuda ta, hopi biaha hende ta come Pa kaba e kuminda i nan no ta stòp ora nan ta yen. Esei ta un Esei tambe ta esei ta un. un very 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 interesting remark esei ta berdad paso Ami ta ta un di nan. mi ta kere Tabata. mi ta kere nos no por yuda paso nos mayornan a siña nos kaba Sí, lokual ku bo sí. ta riba bo Pero ta tin yuda. biaha e kuminda ta asina dushi ku bo ta Sí manda mi tambe. kier bo pero mi kier bo kompleto. Anto Pero ya. kou kou tambe tin hende ta Kou, guli en bes di sí, kou. ta Bo tin berdad. ku kou mas hopi ku posibel. Ma tin un hende bisa ku hende Bo ta konta 20 biaha, bo ta kou 20 biaha promé ku bo Sí. Gulie. Gulie. 22 biaha. Sí. Bo tin un kou. Kuantu? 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 22 biaha. 22. Ah, ta bo mesmo skucha mi mi ta kòrda hende bisa algu di 20 i algu. Mi di, ah, mi mi ta sa esei. Mi a kuminsá hasiel tambe, mi a ripará, ah, bèrdat, bo ta bo ta kou mihó i bo stoma tin ménos trabou di. Sí, i tambe lokual ku hopi hende por hasi, kuminsando awe mes, purba di tin por lo ménos diesdos pa diestres ora Entre bo ultimo cuminda di ayera y bo prome cuminda di awe pa bo keda fasted. 12 ora is very doable. Si bo come algo ocho or Sí. Di anochi. ayera, anochi, Ocho di siguiente dia mainta. ocho or purba nue, purba bay pa nuebe or, bo ta come algo. Bo por bebe un koffie preto, dus Awa. awa, te sin sucu. Bo duna bo curpa e chance pa digest y pa regenerate y pa relax. Ya. Esei tambe ta un di e kosnan chikito ku bo por kuminsá hasi. Si e no ta bai, hasi bo bèst i bo por gradually work towards 12, 13 ora. Oke, bo a kumins'é mi awor aki. Ki dia mi por inskribí ku mi ta haña mi mihó deal? Mi por bai awe? Awe. Awe e deal no ta no ta on ainda. E ta djasabra awor aki. Djasabra awor? Djasabra dia 30. Ki ora? Ocho or di mainta te Ocho or di ocho or di mainta. anochi. Dus mi di ku para den rei sinku or di mardugá? Nos ta abri 8 or. No, pero mi para den rei 5 or di No, mi no ta madrugá. kere esei ta nesesario. Bo por gewoon, bo por gewoon bin 8 or. E kantidat ku nos tin available, tin chans ku ta sold out, tin chans ku no. Pero depende e e e demanda, nos por kijk door de vingers. At the end of the day nos kier pa hendenan haya ègt, bo sa, un bon deal. I tambe nos kier pa hendenan ta mas saludabel. Dus bo por gewoon bin 8 or. Mi mes lo ta ei ku mi staff pa risibí bosnan. I bo sa durante añanan, nos a kuminsá 3 aña pasá, aña pasá, e aña aki di awo ki kaba tin hende ta mandando emails nan ke kumpra di awo, nos a bisa nan no, bo tin warda djasabra. Tin hasta. Mi a tende un par di conversacion going on den gym cu nan ta interesa. No, bo tin cu warda. Pasobra e ta un super deal. I mean, bo ta spara hopi placa. Y tambe tin companianan cu ta bisa, ey, bo sa mi ke cumpra pa mi empleadonan. Nos ta bisa nan por, pero bo pasa e djasabra. First come, first served. Nos lo publica e banking details, si bo ke manda un transfer, tambe por. Y nos lo cera op gegeven moment ora ta cla. Dus, un bia mas pa tur esunnan cu no a bin Body Zone ainda. Djasabra ocho or, si. Pasa libermente, anytime, awe mes, si bo ke bin tira un bista, hasi pregunta. Mi por train awe hon, yega drenta train un dia anto pa mi feel of esei no mag? Esei por, esei ta bai a base. Daily fee toch? Nos ta bai riba, nos ta bai riba un, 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 kon ta bisa? Customer to customer. Laga nos bisa si e gym ta bomvol, Bo bo bin net seis or di atardi riba un djaluna, bo sa bisa bo sa kiko bo no ta bai haya un bon oportunidat pa bai un fil. Mihó bo bin un tiki mas lat òf bin you know djabièrnè ku ta un tiki mas rustig. So at the end of the day pa bo objectively feel out e gym bo mester tòg tin e espasio mester ta un tiki mas los. Dus kuater dianan menos druk atrobe? Dianan mesun Ora, eigenlijk. menos druk entrante djaranson mi lo bisa e ta baha un tiki, djaluna semper. Djabièrnè ta subi bèk si. Djabièrnè, pues e ta hit or miss, e ta e ta den su totalidat hopi biaha djaluna djamars ta dianan mas mas druk. Den tur dje mi ta kere. Sí, So, despues tu di hende weekend. manera siman nobo, o Yes, sí, exactly. despues no ta pare mucho You know, so, pero pasa libermente. I mean, bo ke try out, bis bin try out, nos ta laga bo pasa un, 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 you know, un free pass pa bo wak kon e ta. Sí. Bin hasi pregunta, si bo ke try out un klas tambe por, si e klas ta full yen, ya jammer. I tambe si bo bai riba nos, si bo bai riba nos social media, vooral nos Instagram, bo ta echt haya mas info, bo ta wak e group class schedule, Bo ta hasta haya pari reelsnan unda ku bo por Mane wak kiko e e group classes nan ta Exactly. insera. It's the same Sí. time nice. Sí. Sí. Un hende ku ami tin hopi tempo kaba ta bai Body Zone. Ami a kuminsá ku djis bayendo zumba so. Pasobra mi ta ta haye intimidante pa bai anto wak tur e machine nei anto bo ta wak yen hende. Dus ami a kuminsá ku zumba i tabata tin un dia ku segun mi m'a yega trempan of ta mi no ta kòrda ke a pasa anto m'a pidi un staff si e por a djis nami un tour. Pasobra ri bo tin un, bo ta kanando ku un hende i e ta splika bo kinan ta e área di di man, kinan ta e área di bra, dus di brasa, di lomba, di. Anyway, esei m'a hasi i despues poko poko m'a kuminsá bai, pero mi ta ta inconsistent i por fin awor ki mi ta consistent i m'a agregá un trainer, dus awor mi ta mas consistent ainda pasobra mi sa ku tin un hende wardando mi. Dus, pero bo no mester ta intimidá, esei e ta al, e ta algu ku ami tambe sinti, vooral ku m'a bin di un gym di puro hende muhé so. Tokinan bo tin ambos sexo ta cana rond. Dus, pero e staff bo puntra nan pa duna bo un rondleiding pa splica bo algo, nan ta haci cu mil amor. Dus. Mi ke puntra, tin un app ku bo por hasi reservashon pa e groups lesson? No, e ta totally first come first serve. Antes nos tabata tin e app, pero nos nunca no, masha sporadicamente den full un aña por ta por pasa un biaha cu un les asina yen cu nos no por laga mas hende drenta. Nos tin espacio pa, si mi no ta era, 25 hende, depending on the class. Bijvoorbeeld e spinning nos tin un cantidad limita di bikes. Dus si bo yega laat, ya, pero asina mes nos nunca no tin tur e bikesnan den use. Y asina mes tin mas extra bikes den e gym mes cu no ta den e area unda nan ta haci group classes. Pero esey ta un bon pregunta, nos no a yega asina leu ainda cu nos asina druk cu nos tin cu echt manera haci riba reservacion. Nos tin suficiente lugar y suficiente horarionan di diferente lesnan cu toch nos por meet demand. Y cu por Sí, acomodate tur mi hende. tabata un miembro di un un gym tambe cu bo ya na Hulanda den exterior cu bo ta haci reservacion via un app. Osea, mi ta tuma boxing, nan ta duna boxing den groepslessen. Anto bo sa sigur ora bo bai e gym ei bo no ta yega ku bo ta bai haye yen of anyway bo a yega por nada paso e ta yen ah. Dus bo sa sigur ku bo ta haya bo luga paso bo ta reserva for di prome kaba bo ta wak kuantu hende tin e les i bo por reserva i bo sa ku sigur bo puesto ta Sigura. sigura. Sí. Sí, kisas den futuro nos lo haci e bek, den Detaye. pasado nos tabata Sí. tene. Pero definitely algo pa considera. Sigur. Mi kier agradeci bo pa ta hunto cu nos den studio. Nos invita tur hende ora pa djesabra ho inscribi pa asina bo ta bo ta bo tey y bo por haci e pagonan online. Bo por para nan mes of si no para cinco di marduga mes wara. E ta habri ocho or, Alex. Si e ta habri ocho or, pero Ocho or riba djesabra. Tin hende seis or di dia nan caba. Pero bon. No, di berdad, danki pa ta hunto cu nos toch den studio y cu nos sigur cu tin hopi hende cu ta bay y awor ke haña toch e motivacion, e gana tambe di inscribi y cuminsa bay, cuminsa bay gym un bia mas.